Það var mikil stemming fyrir stórleikinn á Laugardalsvelli í dag og áhorfendur fylltu stúkuna en það voru ríkjandi meistararnir sem komust í forystu eftir 20 mínútna leik. Pablo Puniet þar á ferðinni fyrir Víkinga en Ásbjörn Þórðarson var óheppinn í vörn FH-inga og fær hann markið líklega skráða sig sem sjálfsmark. En FH var ekki lengi að svara. Ólafur Heiðarsson jafnaði metin skömmu síðar. 1-1 var staðan í hálfleik. Allt stemdi þetta í 1-1 jafntefli þar sem staðan var enn óbreytt á 88. mínútu. En þar kom Daninn fljúandi fyrir Víkinga og kom sínum mönnum í forystu. Högg fyrir FH og loka mínútum venjulegs leiktíma. En hvernig best að svara fyrir sig? Jú, með marki beint í næstu sókn. Ásbjörn svarar fyrir mistökin í fyrri hálfleik með því að skora annað mark FH með fyrirgjöf fyrir markið en Ingvar Jónsson sekur í markinu hann misti boltan undir sig. 2-2 var staðan eftir venjulegan leiktíma svo framlengja þurfti leikinn. Það var sannkallaður rothögg þegar Nikolaj Hansen skoraði sitt annað mark eftir 20 sekúndur í framleggingunni. FH-ingar særðir og þurftu að reyna að koma til baka í þriðja skipti í þessum leik. Nú tókst það ekki. Víkingur fagnaði þriðja bikarmeistaratitlinum í röð, magnað afrek hjá Arnari Gunnlaugssyni og lærisveinum hans.